Unding Thongkep Rapli Karbilam Netamai Boksong Hornbil Papua Kamlong Kang Nipon Nikan Netamai Pue Milipan Akimi Karbilam Netamai Amai Pupu Nang Hoksu Milipan Nang Kartupol Kang Tum Kang Nipon Milipen Din Mai Pu Ramsing Pangtu Din Mai Pu Khogen Inti Alang Ditumpan Nang Kartu Militum Ngarong Puglo Militum Mapan Iki Kekan Labangso Acite Labangke Bukan Surihini Ingkoira Terogra Ingkoira Market Abhas Militumpan Nang Peglo Labangso Esede Bangke Militum Karbilamet amai teken ponji labangso ideologi kiloma labangso kicing pen nahu dasom militum kupilo militum acithe yahuda bangta teken ponji fansi bori ponji labangso ke klemelong militum rat det hampang council asor lapen kesies ira brab asong lapen lamet kacing hon arat atum akhirat akaceto militum johang pondi alang litum militum along nang kecerap dun pen aphansi militum chunli ponlo nang litum do kaleta dongsi nang cerap dun putang te karbilam lamchong pacam di aphan aprang ni ini ason ni karongar milo karbilam ta mana Mene boy kacetong Farman bang pu Omnai Dak Hornbil Patu Aklam Bhaktong Honlo Militum Aro Pare si Sokodo Yang Riamai Krei Sido La Kado Kawe Ketong Pepen Mefun Meepen Kepacun Ponlong Ke Labang Ke Dak Amai Amai Bu Sar Prabhat Chandra Taro Phan Ponji Alangli nang kisik nang kebaki ajoyi sunini ritum kepacuna along nang cerap dilo la solong si ritum nang turunan dilo labang kening arong pik ni ritum kebang biar la ningkan hini acung phan ke klem ponji nan ritum kemangdo labang akemang bangke non ke militum militum kecil executive amai itu langsung fungsi militum pangdak di militum ke klempon di labangso angbong pen militum yang dia mai aku non angka intang uang labangso dihin akadure aja ini militum mai ke pacun dia pan lapen yang dia mai ke pacun dia pan masa puasa terado hai militum akini acethe labangso akumitia hinpen amaya hinpen kewangi kiri kanan di pan militum kamakado labang kemo kewangi arni sini militum pan nang tham ko nang militum nang tek dilong ko bapenan parta militum karbi alam the alam net cepat Cham dia pan militum bor iponji labang ke grassroots level pensi wanangi lapu hello dongsi karbi arata tungguan karbi alam paninjeji puletang te grassroots level pen any school high school lapen higher secondary college university along anta militum kopilo ho cethan cimum mate seke kacipidam doji awareness program deng ponsi lahai kedeng ahut militum haladak un pelotang tewan itu aru arin keseng ponji phantan ponji lapenan pada karbi alam ini tum thegong lo lamthe campik pusili tum kacipu sitame ketok kelang atumalong masap o ketok kelang di puhudlo pelotang te lamthe kedorde dokok titi lahai alam the ke pacanji ke aphan bangke litum pangrum wek nanggi labang ke isi comprehensive dictionary
ketok ye phanta nilitum non labangso ahut bor i pondi labang ke lapulo ilitum gadak rongkhang ahawar lapen lumbajong ahawar nihang longri lapen anpalta Biswanath do lapen Kamrup do Meghalaya do Dima Hasau do Lahaihui do kawe alam pangrum pepen nilitum epak dictionary ke togi phan labang suwa chithe ahut kabor i pondi phan kachingwai nek do labang ladaga bangke ilitum Karbi Angbong Abarin lameta mailong Abarin bangpu lapen maipu baring kongchun bang baring alang litum akerap akachutu bangke cuen ponwek nangdi alang litum jongsi nang cepar ini tumelong nang ketondun putang te pacunji pusi mathalo lason ini ke klempon giamu bangke ulang sitame ini armi bangke bokawe bangke thamket bangke un edepo nilitum kekendi do antame abari matumpen bidisoro onteni lapen akini non nilitum kesengpon hamso amai atum jingwai chisai pen si kempon po lansi ini nilipanang kedeng hot kerangke atum nang karju along nili lam thita ing ton ikok lo